Niŋ a maŋ miŋ maa, ite le be a fo la a maŋ ite maa. Bari a maŋ moo wo moo maa, wallahi, moo le be i santo. Moo le be i banta la, miŋ ye a tinna wo alibalaa maŋ i maa. Warante moo le be i mansakundaa kono, miŋ be corruptionoo la ka a bii ka a dii ali la. N ko ɲiŋ bankoo dooyaata le. Wallahi Gambia dooyaata le, ŋa ɲoo loŋ ne, ŋa ɲoo je le. Ŋa ɲoo la kata kuwo fanaŋ loŋ. Moo wo moo si miŋ noo, moolu ye a loŋ ne. Adama Barrow te ɲiŋ bankoo samba la noo. Moo wo moo be a bala, i bee naata fankuŋ kiliŋ nafaa la jee. Bayiri biriŋ a siita, i ko sila wo kaɲi, moo wo moo niŋ ite maŋ ke feŋ ti, i te ke la feŋ ti koteke. Minnu ye ke feŋ ti, i jututa wolu le la ka tambi duniyaa, ka tambi kuwo bee ti, wo le mu kartee kese tiyolu ti. N ko Gambia, ali bo Barrow kooma. Gambia musoolu, m be ali kili la, ali bo Barrow kooma, ali faa Barrow la. Hey, ali ŋa a loŋ ko moo taŋ te Gambia ti niŋ a maŋ ke Gambia diŋolu ti. Ntolu Gambia diŋolu le taa mu Gambia ti, sako musoolu lafita miŋ na Gambia kono, a ɲanta ke la le, niŋ ŋa n na right loŋ. Bii niŋ i naata corruptionoo la ntolu la bankoo kaŋ, niŋ COVID-19, millions of millions of millions of US dollars miŋ jiita Gambia bankoo kaŋ, a dunta mintoo la, corruptionoo ye a bee kunuŋ. Hani bii, Barrow niŋ a la moolu ko i ka moolu le joo koteke minnu ka naa wo bankoo kaŋ ko corruptionoo ɲiniŋ ɲaa ka bo mintoo le. Bayiri corruptionoo mu moo le ti, a ka taama le. Itolu ɲaa maŋ a je, i ka moo le ɲini miŋ si duŋ saateelu kono ka corruptionoo ɲiniŋ n ye. A balafaa warata, a niŋ kuyaa warata Gambia diŋolu. A balafaa warata, a niŋ kuyaa warata Gambia diŋolu. Corruptionoo alibalaa be Gambia bankoo kaŋ. Wo miliyoŋolu, n faŋolu ye Barrow moyi le, a ko naafuloo miŋ ka naa, niŋ a dunta Gambia bankoo kaŋ, hani n na ɲinoolu bee be a kalamuta la, naafuloo dunta le de. Bari ɲina jumaa le ye a kalamuta, moo jumaa le ye naafuloo ɲiŋ kalamuta i la suwo kono? Corruptionoo be n na moolu baŋ na. Niŋ i kuuranta, i taata lopitaanoo to, i te boori tara la jee. Lopitaanoolu buŋo bee be tiɲaariŋ. Biriŋ i si a fo ko marali, Yaya Jammeh la maraloo, Jawara la maraloo, lopitaanoolu minnu loota hani bii, wo lopitaani kiliŋolu le be looriŋ. Hani buŋolu faŋo maŋ maintenance. Hani buŋolu faŋo maŋ maintenance noo. N ko ali ye corruptionoo alibalaa le be Gambia bankoo kaŋ. Ŋa n na ministaalu je ka i faŋo joo podiumoo la, ka i la musoolu joo. Ministaalu bee be bunjalloo la. Directoolu bee be bunjalloo la. Mansakundaa dookuulaa bee ye accountoo yele banta la bankoolu kaŋ. Ministaalu be hiji la, i be i la musoolu hijindi la, i be i baadiŋolu hijindi la. Minnu ye a loŋ ko niŋ a maŋ ke Barrow la maraloo ti, wolu te Kaaba je la. N ko ali ye corruptionoo ye ɲiŋ bankoo tiɲaa le. Hey, Gambia musoolu, ali jutu ɲini la, ali ka Barrow niŋ a la mansakundaa dookuulaalu bee, ali kana i muta feŋ ti, i maŋ ke feŋ ti. I maŋ ke feŋ ti. Gambia duŋ, ntolu ka jutu n faŋo le la. Ali ka ɲiŋ ministaalu le je, niŋ i bi naa, niŋ i la wo moto fiibaalu, minnu ye a loŋ ko atolu le taa mu wo motoolu ti. Minista wo minista, motoo be a bulu, motoo be a la musoo bulu. Motoo be a bulu miŋ ka a diŋolu samba karambuŋo to. I bee diŋolu ka taa karambuŋ doo le to miŋ na atolu kartee fayilaalu diŋolu ka taa daamiŋ to, i maŋ kiliyaa. Directoolu be wo le ɲaama, Barrow la dimbaalu ye i bee samba Europe le. Barrow diŋolu hayi naŋ America, i ka motoo faliŋ ko dendikoo. Kunuŋ minnu ye a loŋ ko i baa be noppaluwaa folu la. Hey, Gambia diŋolu, ali ŋa kuniŋ baŋ. Ali ŋa kuniŋ baŋ. Corruptionoo ye ɲiŋ bankoo tiɲaa le. Ministaalu moo wo moo, mbindaanoolu le be i bulu, i la musoolu ka i laa lopitaanoolu to, America ɲolu kono, Belgium ɲolu kono, dulaalu to, ko i si a fo ko i ka i laa i la buŋolu le kono. A biiloo, a bee ka joo Gambia, Gambia senelaalu le ka i la biiloolu bee joo. Bii Europe kono bii, ka i la moo laandi lopitaanoo to hani tili 3, wo mu naafulu munkoo le ti. Saana doolu la musoolu ko wolu ka sabati lopitaanoo le to Europe kono. Tili wo tili mansakundaa be biiloo, Europe mansakundaa be biiloo didaa le. A buka i keyaa faa, wolu ka i laa jee le kari 3 kari 4, i be lopitaanoolu kono. Ŋa wolu bee je jaŋ ne. A bee ka bo atolu senelaalu le koo fasoo bala. Hey, Gambia, corruptionoo ye bankoo tiɲaa le. N ko ali ye ko, minista wo minista, i ka i joo miŋ na, niŋ a ye wuli 100 sii, a maŋ tambi wo la. Karoo niŋ a ye wuli 100 sii, a maŋ tambi wo la. Niŋ i ye ite joo wo wuli 100 la, je ite ko, bii m bee ye Gambia loŋ ne. Gambia ntolu bee wuluuta wo le to, m menta wo le to, ŋa n na aadoolu loŋ ne, ŋa n na cosaanoolu loŋ, ŋa n na taraɲaalu loŋ. Bii Gambia kono, niŋ ite ka domandiŋ soto, ite ka ke yiri juwo le ti, bulu 1000 ne ka tara cokiriŋ ite bala. Ite ko bii ite ye ite joo 100,000 la. Ite be koridaa le kono, i be maanoo saŋ na daamiŋ, i be n dawaloo ke la daamiŋ to. Musoo le be ite bulu, dimbaalu le be i bulu, i be i la karambuŋolu le joo la, i be feetoo fatoo le saŋ na, niŋ miŋ kuuranta i be a jaara la le. Baadiŋolu bi naa naŋ, barindiŋolu bi naa naŋ, binkiriŋolu bi naa naŋ, kotoolu bi naa naŋ, dokoolu bi naa naŋ, diŋolu bi naa naŋ. Moo bee niŋ i la haajoo le ka naa. Hey, niŋ feŋ te jee, i ka a kopoti daamiŋ to, ite wo bee jaara la noo. Ite wo bee jaara la noo. Woto corruptionoo alibalaa be Gambia kono le. Kese buka bo jaba to jee. Bii wo mansakundaa ko i ka moolu le joo, ko i ka naa ka corruptionoo le ɲini Gambia diŋolu ye, kaatu itolu ɲaa maŋ corruptionoo je. I ka a moyi le yoro moolu ko corruptionoo, bari corruptionoo be daamiŋ itolu faŋo ɲaa maŋ wo je. A balafaa warata, a niikuyaa warata. Bii niŋ i naata tankoo la karoo la, tankoo alibalaa le be Gambia kono. Gambia diŋolu maŋ tanka. Maŋ tanka, musoolu maŋ tanka, keelu maŋ tanka, dindiŋolu maŋ tanka, nsotofeŋolu maŋ tanka. A balafaa warata, a niikuyaa warata. Bankoo miŋ ye a faŋo soto sanji 58, hani bii, Gambia diŋolu maŋ tanka noo. Tankoo ye bankoo tiɲaa. Wallahi, n ko ali ye tankoo alibalaa be Gambia kono. Gambia diŋolu maŋ tanka, nsotofeŋolu maŋ tanka. I be ɲapi la n na sunkutundiŋolu kaŋ, i be i rape la. Wallahi, kese buka bo jaba to. Sanji 70 kee, a ka ɲapi sanji 15 dindiŋo kaŋ ka a rape. M bee ŋa a je jaŋ ne, tubaaboo miŋ ye a loŋ ko sanji 10 fo 6 fo jelu, ka taa Gambia kono, ka n na dindiŋolu tiiɲaa tiiɲaa la, a ke la jee. I ye a samba luwaa ɲaatiliŋo la, i ye a charge miŋ na, ŋa a miira 70 dollars, a maŋ tambi a la. M maŋ a loŋ wuli jelu, fo wuli naani, fo wuli luulu, i ye a bula a taata a la haajoo la. A balafaa niŋ a niikuyaa warata, Gambia diŋolu maŋ tanka. Wallahi, Gambia diŋolu maŋ tanka, tankoo alibalaa le be bankoo kaŋ. Bii niŋ ntolu ka a moyi n na peresidaŋo, jee moo kuŋ fula, uniform tii fula, wo le niyo jiita montoroo waati kiliŋo kono, sabanjaŋo be laariŋ lopitaanoo to. Barrow maŋ loo noo ka a fo Gambia diŋolu ye ko, ali kana sila, ali kana jaahali, miŋ ye ɲiŋ ke, a be finti la le. Wallahi a be finti la le. Janniŋ tiloo be boyi la ɲiŋ maarii be muta la le. Fo Barrow ka jomoli, a ka jaahali, a ka jikilateyi a faŋo la bankoo uniform tiyolu la. A ye a loŋ ko wo bankoo kaŋ a jikilateyita a faŋo la maraloo la. Ko a la maraloo kono i maŋ tara marali la. Jee ka loo ka a fo bankoo diŋolu ye ko, ŋa miliyoŋo le landi moo wo moo ye ɲiŋ moo je. A balafaa niŋ a niikuyaa warata le Gambia diŋolu, n ka taa mintoo le. N ko n ka taa mintoo le Gambia diŋolu. Ite ye dalasoo miliyoŋo le landi. Ite duŋ ko, poliisoolu mu ite taa le ti, soojaroolu mu i taa le ti, armyolu mu i taa le ti, immigrationolu mu i taa le ti, paaraalu mu i taa le ti, hani ECOWAS faŋo mu i taa le ti, bari hani bii, ite faŋo ye a loŋ ko wolu la dookuwo a mee ɲaa faa, fo silaŋ i ka bankoo diŋolu le kumandi, civilianolu, ko moolu ye i maakoyi i ye ɲiŋ ɲini i ye, niŋ i ye a je i be miliyoŋo le dii la a maario la, bankoo jikila, ali m bee ŋa jikilateyi ɲiŋ bankoo la. N sonta ko Gambia ti taa. Bari bii le n sonta 100% ko Barrow la maraloo kono ɲiŋ bankoo ti taa. A jaahaloo warata, a niikuyaa warata. I namina miliyoŋo landi la ko niŋ moolu ye i la moo faa, i be i jini la miliyoŋo le la. Muŋ ne ye a tinna i te miliyoŋo dii la i la i ye i faŋo tanka? I te jooraŋolu saŋ na, millions of millions of dollarsolu minnu be laariŋ. Muŋ ne ye a tinna i te jooraŋolu saŋ na i ye i faŋo tanka? Kaatu miŋ ye ɲiŋ ke, moo kiliŋo miŋ ye ɲiŋ ke, m bee ŋa a loŋ ne ko, a ye a loŋ ne ko ɲinnu be daamintoo, i moomaa le ka tara looriŋ. I moomaa le ka tara looriŋ, muru te i bulu, faŋ te i bulu, kidi te i bulu, hani gaasoo faŋo te i bulu. Niŋ i ye gaasoo je i bulu, UDP le fintita, i ka taa wolu le attack. Niŋ i ye gaasoo je atolu ye a dii ali la uniform tiyolu la, UDP le fintita, i ka taa wolu le attack. Bari moolu ka i tara i la stationolu to le. Ŋa a je jaŋ ne a maŋ mee i ye station muumee, i ye a attack, i ye i bee teyi ka i la laptopolu niŋ feŋolu bee sika ka i samba. Hey, Gambia, muŋ ne be ɲiŋ bankoo kaŋ? Muŋ ne be ɲiŋ bankoo kaŋ? Niŋ ntolu la peresidaŋo maŋ finti ka moolu jusoolu ɲaa bambandi noo ko, ali kana sila. Fo a ka loo ka a fo n ye ko, moo wo moo ye ɲiŋ moo je, m be miliyoŋo le dii la i la. Muŋ na yaara kodoo te baŋ na Gambia kono? Barrow ye n na kodoo muta, a be siiriŋ a kaŋ, a maŋ soŋ n na securityyolu, a maŋ soŋ i sikiyoo la. Yaara naafuloo miŋ be bankoo kaŋ, Barrow ko miŋ bi naa hani bii a be jurumuriŋ jee le. Bari a maŋ soŋ ka a bondi ka a dundi n na lopitaanoolu to. A maŋ soŋ ka a bondi ka n na service maanoolu sikiyoo. Moolu bi naa ne i be i faa la ko siiseeriŋolu, i be tambi la i la. I ka loo i ka a fo ko miliyoŋo le, ŋa wo le landi. Wo miliyoŋo, miŋ wo muŋ ye ɲiŋ je, i maariŋ be i joo la miliyoŋo la, a balafaa niŋ a niikuyaa warata. Gambia diŋolu, ali ŋa ɲaa yele. Hey, ɲinnu miŋ faata teŋ, niŋ miŋ ko i ye ko, on the 13 ali be faa la le. Wallahi, i si i samba kiitiyo la. Woto moo kana a miira ko ɲiŋ mu politiki kuu le ti. Miŋ keta ɲiŋ la, a si ke noo i la le. I si tara noo siloo kaŋ ne, musoo ye boŋ dugala, paɲee be i kunto, tawu moo ye i buŋ kesoo la. Kesoo te bo la jaba to. Wo fanaŋ a be finti la le, a ko ŋa wuli kemoo landi. Moo wo moo ye ɲiŋ maarii je, a balafaa niŋ a niikuyaa warata, n ko ɲiŋ bankoo ti taa. Barrow jamaanoo wo nte de. Moo fuli siriŋolu, moo kenseŋo miŋ be ko Rambo Jaata. Niŋ n ka wo moyi ka a fo ko ate fanaŋ wuli 100 fo wuli 50, a be wo le laa la Barrow la wo kodoo kaŋ. Hey, ɲiŋ bankoo ti taa. Billahi wallahi tallahi, Gambia ti taa. A balafaa niŋ a niikuyaa warata. Miŋ ye a loŋ ko i ko ite mu deputy ambassador le ti wandi bankoo kaŋ, i ye bankoo diŋolu le represent jee. A balafaa niŋ a niikuyaa le warata. I kuma maŋ bo ite daa. I kuma maŋ bo ite daa fo ite ka a fo ko nte fanaŋ be wuli 100, wuli 50 dundi la. Luŋ tambita moolu ka ite so sigaasoŋolu la, Yaya Jammeh le ite ke kuwo bee ti. Yaya Jammeh le ite, wo wuli 100, wuli 50, a bula i la poosoo kono, i ye taa a dii i la family la. I baadiŋo doolu bi jee le minnu ye a loŋ niŋ i kontonta i ka i miira siimaŋolu la. Ɲinnu miŋ faata teŋ, ɲinnu maŋ ɲiŋ duwaa ko itolu la faa koolaa, atolu bi naa ɲiŋ hadaaɲiri kumoo le fo la i la kuwo to. Gambia maŋ ɲiŋ deserve. Gambia service manoolu maŋ ɲiŋ deserve. Moo kenseŋolu maŋ ɲaŋ na tambi la ka i faa ko siiseriŋo, ali kana finti, ali ka a fo ko ŋa kodoo le landi miŋ ye ɲiŋ maarii je. Wo koolaa fanaŋ ali ka loo, ali ko ɲiŋ mu UDP le be ɲiŋ kuwo kooma. Modou Sabally ɲanta arrest la le. Ramu la ɲiŋ kuwo, fenke la ɲiŋ kuwo. Hey, UDP executive olu, m bataata le silaŋ, ali kuu nooriŋo bo laariŋ kaŋ. Ali ɲinnu samba kiitiyo la, Rambo ɲolu moo wo moo, Siriŋ Bojaŋ ɲolu moo wo moo daa yeleta ko UDP le be ɲiŋ kuwo kooma. Ali ŋa i samba kiitiyo la. Hey, kafu wo kafu ɲaatonkoolu le be a la. Kafu wo kafu ɲaatonkoolu le be a la, tooɲaa le Gambia luwaa ti jee. Hani ali ye i samba kiitiyo la, a si ke kesoo te bo la jaba to, bari mansa kiliŋ jamaanoo buka duniyaa baŋ. Kiitii kotoolu fanaŋ ka wulindi noo le niŋ bankoo falinta. Anduŋ Gambia be faliŋ na le. Woto UDP executive olu ka bo n na party leader la ka naa fo executive olu moo labaŋolu la. Ali ɲinnu samba kiitiyo la, itolu ye a loŋ ɲaadii le ko UDP le be ɲiŋ kuwo kooma. Aniŋ UDP diŋ jumaa le ye ɲiŋ ke. Wallahi ali kana ɲiŋ kuwo tu jee. Hey, tooroo, bataawa, tookuyaa warata UDP kaŋ. Ka tara UDP a maŋ ke ko i mu joŋo le ti. Ka tara UDP wo maŋ moo ke bankudiŋ kuruŋo ti. Adama Barrow miŋ be peresidaŋyaa la UDP la a kintinda a maŋ ke feŋ ti, 0.0 a mu wo le ti bankoo kaŋ. 0.0 a mu wo le ti bankoo kaŋ. Bii niŋ i ye a je wo marata Gambia la UDP le ye wo saabu. Woto wo UDP jutunnayaa kaaɲanta le silaŋ. Moo fuuriŋ, moo kenseŋ, moo kalantaŋolu minnu ye a loŋ ko wolu mu sii kumbaa le ti. A kumuta daa wo daa i ka loo wolu to. Minnu ye a loŋ ko foro fula le ye i wuluu bari itolu mu joŋolu le ti. No to APRC, maalo, minnu laata Barrow kaŋ. APRC alliance with Barrow. Wolu mu sii kumbaalu le ti. Wolu nte bankudiŋ kende ti, wolu maŋ lafi Gambia la ɲaato taa la. Wolu hani Ousainou Darboe le naata i si bambu a kooma. Moo wo moo naata ɲiŋ bankoo kaŋ, wolu si bambu wo maarii kooma. Bayiri bii niŋ i ye i miira atolu ye kumakaŋo miŋ bee fo Adama Barrow ma. Atolu ye kumakaŋo ka bo Fabakary Tombong Jatta la ka naa fo atolu moo Rambo, useless Rambo la. Atolu ye kumakaŋo miŋ fo Adama Barrow ma bii, niŋ atolu le maŋ malu, ali maŋ sila, ali maŋ ali wuluuɲaa jiibee. Atolu ko bii atolu le ka Barrow faasaa, fo Barrow ka a ye palaasoo le dii atolu la, fo atolu ko Barrow bota patiyo miŋ faŋ kono, wolu le mu atolu nendiri ɲoolu ti. Hani moo faata, ali ko UDP le ye a faa. UDP, ali step taa ɲiŋ kuwo to. Yoo, assalamu alaikum, Fatou Seen Sabally, UDP, 100% Forum. N ka n b'alu bee kontoŋ na, moo wo moo toolaa niŋ kontoŋo, aniŋ ali be waatoo miŋ to, aniŋ ali be fannaa wo fannaa la, n be looriŋ ali bee la bundaa to. Minnu be Gambia, aniŋ minnu be Gambia ye banta la, niŋ i mu Gambia diŋo le ti, n b'alu bee kontoŋ na ali toolaa niŋ ali kontoŋo. N b'alu bee kontoŋ na misilimeyaa kontondiroo la, kiisoo niŋ neemoo be ali bee. Wulita kayira, Ala maa ŋa tiiɲaŋ kayira, n jee kuwo niŋ moyi kuwo, Ala ye a bee ke n ɲe kayiroo ti. Yoo, n ka a je ko kuwo miŋ be bankoo kaŋ, n fanaŋ ko bii ŋa naa naŋ bayiri ɲiŋ mu bankudiŋo bee le suuloo ti. A mu bankudiŋo bee le niikuyaa ti. A niikuyaa moo ti jee a maŋ miŋ maa, miŋ keta n na ɲiŋ informtee saboolu ti. Moo kenseŋ kenseŋo ye bo dulaa to, moo maŋ miŋ kunnaa feɲe loŋ, ka naa ke, ka moo fula bee laandi tili kiliŋ. Haa, sabanjaŋo be lopitaanoo to, n ko n fanaŋ si naa ka n na niikuyaa niŋ n na balafaa yitandi a kuwo la. A kuwo tooɲaa tooɲaa, biriŋ a fintita Gambiya diŋo miŋ be Gambiya, niŋ be Gambiya bantala, a ye m bee le masilandi. A ye m bee le jikila teyindi, a ye m bee le silandi bankoo la kuwo la. Woto m bi naa m be faamiliilu kontoŋ na minnu foota, bankoo foota uniform tiifula la. Faamiliyolu foota. Alamaa Ala ye i jooseelu sooneyandi. M be i la faamiliyolu kontoŋ na saŋo la, i bota daamiŋ Alamaa Ala loo la jee. Haa, bayiri hadamadiŋo niŋ wo loota i kuwo doo to, a ka bo jee le, bari Ala niŋ wo loota i daamiŋ, wo buka bo jee. Alamaa Ala loo la i jee. Dimbaalu miŋ ye i tu i kooma, Alamaa Ala ye i kanda, Ala ye i tanka, Alamaa Ala ke i sambalaa ti. Ala ye kuwolu bee sooneyandi i ye, Rasuulu horomoo kamma la. Miŋ fanaŋ be lopitaanoo to, Alamaa Ala ye a so a faŋo la. Alamaa Ala ye a so a faŋo la. A balafaa warata le, a niŋ kuyaa warata, Gambiya diŋolu. N ko ali ye Barrow mansakundaa nimisoo doroŋ ne mu. Wallahi, Barrow la maraloo mu bankoo ye nimisoo le ti. Adama Barrow la maraloo mu Gambiya ye alibalaa le ti. Alibalaa be n ye karoo bee le la. Alibalaa be bankoo ye karoo bee le la. Bayiri bii, hani Europe kono, Adama Barrow la maraloo alibalaa jiita Europe kono le. Kaatu bii, ka n na banku diŋolu minnu muta i buloo to ka i joŋ, ka i keenoo bula i la ka i seyindi. Kari wo kari, plane fula le ka jii Gambiya kono. Wo faŋo mu alibalaa le ti. Wallahi, wo faŋo mu alibalaa le ti. N ko alibalaa maŋ ke ko bankoo le ka jara jara moo bee ye faa luŋ kiliŋ, hani. Alibalaa ka naa moo ye karoo bee le la. Masiiboo doo bi jee, wo mu alibalaa le ti. Wo le be, Barrow la maraloo mu bankoo ye alibalaa le ti. Bayiri bii, Gambiya diŋolu minnu be Gambiya ye bantala, n ko ali ye moo wo moo, i fuuta ɲaa wo ɲaa, moo fuuriŋ faŋo buka tara Europe. Moo wo moo fuuta ɲaa wo ɲaa, wallahi kuu le, moo kiliŋ ne bi jee, ite fanaŋ be looriŋ miŋ ye. Bii niŋ i kontoŋ la faŋ dindiŋolu minnu ye a loŋ ko wolu be jiki la teyita bankoo la kuwo la. I be i faŋo dii la fankaasoo la, i be i faŋo dii la keɲe fuutaa la, ŋa faa oo ŋa kana. Niŋ wolu kanata, i ka naa muru ka i buloolu siti ka i murundi. Ɲiŋ mu alibalaa le ti bankoo kaŋ. Wallahi, ɲiŋ mu alibalaa le ti. Niŋ i naata Gambiya bankoo faŋo kaŋ, konkoo alibalaa be bankoo kaŋ. Bii Gambiya diŋolu, niŋ miŋ kontoŋ, miŋ ka kontoŋ a ye siimaŋ, a ye daasaama, a ye a too londi, wo mu kiliŋ kiliŋ ne ti, wo mu mansakundaa dookuulaalu le ti. Faamili wo faamili bii ite ye a je kontonta, siimanta, daasaamata, wo bee too ka tu looriŋ. I ka a domo fo i ye wuli i ye a too tu jee. A maarii be mansakundaa le kono, waranta moo le be i banta la. Bari moo wo moo maŋ tara Gambiya mansakundaa kono, moo maŋ tara i banta la miŋ ka i sopooti, wolu bee be alibalaa le kono Gambiya kono. Niŋ wolu kontonta i ka i miira siimaŋo le la. Jii kuwo alibalaa be dundiŋ Gambiya bankoo kaŋ. Gambiya diŋolu, n ko ali ye Barrow la maraloo mu alibalaa le ti, n meeta ɲiŋ fo la ali ye ne. Niŋ i naata jiyo la karoo la bii, wallahi n ko ali ye ko ntolu maŋ faŋo soto. Gambiya maŋ faŋo soto, Gambiya be kooma le, Barrow ye Gambiya teyi le. Niŋ Barrow ko a be UDP, a ko a ka UDP le teyi, a ye bankoo le teyi. Kaatu bii miŋ ye i miira Gambiya la, fankaasoo le ntolu muruŋ muruŋ a ye n beŋ. Hey, n ko ali ye ntolu be nasaaraalu, n ko minnu buka suŋ, i buka sali. Wolu hani koojiyo, i ka baa siŋ ne, baa siŋ, fo i ye futa jii, baa wo baa ye a je niŋ koojiyo le, jiisee be a duuma. Wolu ka baa siŋ ne fo i ye futa jiisee la. I ka jiisee niŋ koojiyo bondi ɲoo to, moolu ka i miŋ a la, moolu ka i kuu a la, moolu ka kuuroo ke a la. Minnu ye a loŋ ko wolu ye a bee mu konkoolu le ti. Gambiya duŋ jiyo le ntolu muruŋ muruŋ a ye n beŋ. Niŋ jii kuwo maŋ bo noo ntolu la, n be ɲiŋ tiloo miŋ to. Kaatu niŋ i ye a fo, i ko Jawara jamaanoo, Yaya Jammeh jamaanoo. N ko, niŋ i ye kunuŋ kumandi bii la a te i danku la. Niŋ i ye kunuŋ kumandi bii la a te i danku la. Gambiya diŋolu, ali n ka kaŋ miira ɲiŋ na ko Yaya naata la a maŋ ɲiŋ ke noo, Jawara maŋ a ke noo, sile ko Barrow ye a ke. Hey, Barrow ye mara, a ye mara jamaanoo miŋ na, wo niŋ bii kunuŋ jamaanoolu maŋ kiliŋ. Niŋ i ye kunuŋ kili bii la a te i danku la. Bii duniyaa le soota ɲoo kaŋ. Bii ɲiŋ technology ye duniyaa le dahandi. Woto niŋ Barrow naata, hani bii jii kuwo alibalaa be Gambiya. Hani a ye a tara n ka jiiriŋo miŋ soto, Barrow ye jiiriŋo miŋ tara saroo to, a ye wo jiyo faŋo bee le bondi jee. Gambiya diŋolu, ali ŋa ɲaalu yele. Bii niŋ i naata kuraŋo la karoo la, kuraŋo la alibalaa miŋ be jiiriŋ Gambiya bankoo kaŋ a te baŋ na. I ka moo je sanji 20, sanji 30, a be dookuwo la, a taroo niŋ a ye a soto, a ka a bee dundi, a ka a tara dulaa le didaa. A ye buŋ kendoo didaa, a ye buŋ kono jooraŋo siifaa bee ke jee. Luŋ kiliŋ kuraŋo ye a bee mala, a bee ke see buutoo ti. Hey, ɲiŋ mu alibalaa le ti. Hani bii ntolu la kuraŋ sistemoo maŋ koreki noo. N ko ali ye ntolu be jaŋ miŋ to. Wallahi, niŋ i ko moo ye kuraŋo fankata le for 1 minute, n ka sii le 1 minute n buka kuraŋo je n ɲaa la. I si a ke wuloo ti, niŋ a tara a maarii maŋ taa jee, a ye duŋ a kono. A si a ke wuloo ti. Bii niŋ i naata Gambia la tiloo miŋ faŋo dammaa ka bo Gambia. Niŋ ɲiŋ bankoo ye a faŋo soto Barrow la ɲiŋ maraloo kono. Tiloo miŋ dammaa ka bo Gambia, wallahi nte ŋa a miira, bii niŋ i ye a je n ko Barrow la maraloo kono, kaatu bii kuwolu le falinta. Hani wo tiloo dammaa ye Gambia saafu noo kuraŋo la le 24 hours. Ntolu te miira la kuraŋ kuwo la koteke. Niŋ i naata ntolu la baa faŋo kono, i si kuraŋo faŋo bo noo jee le. Niŋ i naata ntolu la foɲoo kono. N ko Gambia ntolu be kooma le. N ko ali ye Barrow la maraloo mu ali balaa le ti Gambia bankoo kaŋ. Niŋ i naata corruptionoo la, corruptionoo ka moo miŋ doroŋ faa Gambia bankoo kaŋ. Hey, ali balaa le be bankoo kaŋ.